Shang Bika Sang Pamra Deni Ru Duwe Great Bu Shang Monka Tana Matilega Tise Ni Tun Tise BC Kenny Nise Tisi Hu Tashaina Plus in Gulu Shlambai Vedu Iniga Farisheri Bunga Mina Ang Sang Kadua Shmanglunlam Gasat Ajunona Rashiami Welong Sang Yesu Idambakan Weyang Kenny Ang Yel Shiami Asang luk suk iga ang me pang sano na Zari shang be sang ang idabano Ang shangka ma de shanglam de pat ang ma sang gapnap de kamo Yalong ne katuchupe Isaya take ni shinyanga ka de humlunlam de pat Ang wawe na yang neng Ya pe na ngayu sang banga we Nga de zum shu pe, nga ne zum sheng pe, nga shong sheng pe Ang sang ne, nga pla se, sang ngo ne. Ang yi, wang za de siri ka, deng man tra de ta lu ngo Ang ne, asang nang ge ma shan, a ha ge ma ha shi. Mering tra ri ta ge, ang ka ma ta shi long. A du bong we dang ta, ang ma jol dang te ne, a yip sha gong zi sang ne, ang yi ma gi o. Zamne mayudu we semi pana hung sang ke angi mamao asang de siri shang bene ang beng sang alam shi long wai mongka ta shinong we ku ramatam gray mongsa long la tu da